ХӀара шу магар. Цхьа хан дӀаяьлла йолу, цхьа кехат карийна цунна. ХӀара кехат ду, тхан хӀокхахь ду бохуш. Хьайола хӀокху, хьайола шу, Киев чу йогӀуш ю параде дагахь аьлла. Хьалдахана Киеве тахана шу лахка а лахкина. ХӀинца кхидӀа шу лоьхкуш вадогӀуш ду-кх вай, хьажа, хьажа, хӀуматта орш ю. Оцо йоьттина боеприпас Урал ю, догахь дон кхин цхьаъ ю йоьттина. Ас хьуна юкъахула хьал уьдуш ю, шу хоттал дӀагайта, ас хоттал тӀехь ца вала, цунна шуна бакъдерг дийца. Ас хоттал сеца ца дахьара, ерриш хьалоьцур, еш кхузахь а йолий, кхузахь де къамел. Шу дӀо цхьа мужигаш тӀе а гӀиттина, о, хӀара дуьтур дац, о, Донбассера дайина бераш дуьтур дац. Эй, елла яла, хьо газа яла, 300 тысяч вийна волу нохчи ма витина, эй, хьайна эхь ца хета хьуна, и хӀуманаш йийца. О, хӀара яр ю. Хьо до, я, цхьа нахана чу а яххина, цхьа муджахид лаца яханчу хенахь, цо гранатин царна хьа а ласта хьой до, ши-кхо керт дехьа дӀа а йигина, тӀехьа мийра тахана, хьо дӀахецча, хьо юха хьажа а ца йохьуш, хьо едда хан йицъелла хьуна. Хьо хӀун дуьйцуш ю хьо, я шу мужиги лай, шу вежарий бона, шу хьакхаш уьдуш, шу хӀокхарна гӀо дехьа, кехаташ Ӏаддаддий хьайола. ХӀорш да техника дӀахьо, боеприпас дӀахьо. Кхин а цхьа гӀийла цхьа карвагӀа яхана цунна тӀелата а дона, тешна бехк бан а, кхин беш гунахь яц, оьшур ма ю шуна. ХӀара ду-кх, хӀара ду-кх, хӀара. Шу дӀа цхьа яха ян тикток ю бохуш, ша долу дуьне делош, хьаста цхьаъ ю лазайна, эца вахьа йиллина. Хьол цхьа бажа дӀатоьхна цхьа еттан санна, цхьа муш тасина когах. Экхеш, хӀун ю аша лелош ерг, я шу нохчий цӀе а массо а йойуш лелаш ма ю шу? Шу нах йоцийла, шу хӀумма йоцийла хаар. Вот тӀебогӀу, ахь, ша ломнаш санна вежарий бу, иштта ду хьал. Шу дона гезарий ю, шу хӀумма яц. Иштта хӀума ю, кхара таран-бай, хӀинца вай тоийна, дӀа чу йохка ю кхара, Лукашенко ю хьалаьцна. Кремле чугӀур ду кхара. Важа а ю хьалаьцна. Иштта. Хьал ду-кх. Хьал юьзна ю-кх. Ванса юьзна. Ну, хьалха ю. Ӏаламат. Джокеру на связь. О! Эр, дол Ӏаламат. Иштта. Йо, даккха шайтӀаш. Хьавол ала деза Димилханога, хьайн вирд важарий. Хьайн вирд важарий, хьайн дона. Ларбеш болу важаришка. ХӀумаш ваха ма кхисса ала. Ваха кхисна, йо, давай, хьал дехьа дийцира кхара. Да. Аллахьа лаьцна ю. ХӀара йоьттина ю, хӀара ган сар цхьа урал йоьттина ю. Догахь кхин кхоъ йиъ ю йоьттина. Так что шорта хӀума кариъна, шорта хӀонс кариъна берашна. Алхьамдулиллах. Далла бу хастам.